Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Apa mpanda Malawi Electoral Commission mundilole kuti ndipemphe atolankhani ngati ali ndi mafunso abwere azafunse. Zikomo kwambiri, ine ndi Patrick Kachere kuchokera ku Umunthu FM. Pamene Amalawi ambiri ali ndi chidwi kufuna kumva zotsatira zotsimikizika kuchokera ku bungwe lanu, kodi anthu ayembekezere nthawi itali bwanji chifukwa vuto la network likuoneka kuti lidakapitirirabe. Kodi ngati commission kapena ngati bungwe sizingatheke mwina kungoyitanitsa zotsatirazo nkumalizitsa konkuno ku National Tallying Center, komanso funso lina pa tikuchotsera masiku 8 amene ndi ovomerezeka. Kodi zitakhala zoti mwalandira madandaulo kapena kuti madando ofunika mwina ku mabwalo a milandu, muzakwanitsa kuwapatsa anthu zotsatira zotsimikizika masiku 8 amenewa? Zikomo. Zikomo Chair, ndine Kenford Ndima, Atolankhani wa Zodiac, ndine mafunso awiri. Funso loyamba ndimafuna kumvetsa kubalaka kwachitika case imene apa mwafotokoza kuti ndi boma limodzi limene kuwerengera mavoti kwatha. Koma malipoti amene Atolankhani wathu atipatsa akuti Tallying Center ya district la Balaka ayimitsa kaye kuwerengera mavoti kuti apitirize mawa 8 koloko mmawa chifukwa cha mavuto a network. Ndeti mafuna mutilongosolere bwino pamenepo. Komanso pachitika kesi ngati ku Chikwawa pa Kalambo TDC imene ndi constituency Tallying Center ya Chikwawa West constituency. Kumeneko anthu othandizira pa chisankho ananyenyera mavoti. Nkhani yake amayankhula nkhani ya kuchedwa kwa returning officer kupanga ziganizo komanso network. And reporter wathuso kumeneko akufotokoza kuti apolisi nawo anali pamalopo anangozisiya nkuchokapo. Timafuna kuti fotokoza kuti mwina kesi imeneyi mwayisolva bwanji. Zikomo. Zikomo kwambiri Chair. Zina langa ndine Robert Loka, reporter from Midge Radio. My question is an extension from Kenfond's question, but then it's about zakubalaka zomwezi. Timangofuna tingomva nena kuti momwe zikumvekera kuti ma operations apangidwa suspend mpaka na mawa 8 o'clock chifukwa cha vuto la network. Vuto limene litapitilira mupange chani ngati bungwe la MEC? Zikomo. Chair, ine ndi Damiano Kalajira, Dowa FM. Pa constituency Tallying Center ya Mulodza, panachitika case pa stream number 6. Presiding over amene anali pamenepo analawisa kupanga fill form ya ma results ndipo inapangidwa cancelled. Itapangidwa cancelled, presiding over ameneyu samadziwa kuti pepa limene walisiya kuti. Ndimafuna kufunsa kuti kodi zotsatira za pa stream imene zikhonza kuvomerezedwa opanda original result sheet, komanso zimapezeka kuti malo ena pamapezeka original results sheets komano ma duplicate samapangidwa field. Kodi zimenezo zotsatira za pamenepo zikhonza kuloledwa? Lomaliza funso langa ndinaona kuti pa center ya chifuniro mu constituency yomweyi form 18 padalibe. Kesi imeneyi ngati ameke mapanga hatu motani? Zikomo. Zikomo. Ndine John Poka kuchokera ku Zodiac. Nkhani imene yakula kwambiri Chair ndi yokhudza network. Ndimafuna ndimvetsetse vuto limeneli
linabwera kapena linaoneka poyamba pamene machita dry run ya makina anu. Mukudabwa kuti zimene zikuchitika pano. Are you surprised that we are having these problems zoti zinaonekapo kale poyamba? Kungobwerezaso mwina zimene anafunsaso anzanga kuti if this problem persists, do you have an alternative plan kuti mwina ntchito yotumiza zotsatira za chisankho isayime kutengera kuti tikuyang'anira masiku 8 amene within which you are supposed to release the results. Nditsindikenso mwina pa nkhani imene anafunsa anzanga Kenfoni Dima ya kubalaka mwakamba kuti tabulation umene kuyachitika. Do you have the results from Baraka? Chifukwa ukoko akuti network yavuta sangatumize zotsatira. By saying tabulation yachitika, does it mean you have the results kapena ma results sanafike mukuyembekezeraso zina? Ziko mkwambiri. Ziko mkwambiri, Madam Chair. Ndine Brian Banda, ndachokera ku Times Television, mafunso awiri. Mwenera kuti mukudikira mafomu amene asanidwa ku constituency centers. Funso limene mafunso kuti zitapezeka kuti zimene anthu asainira ku district pofika kuno mwina zasiyana, mwakonza njira zotani zokonzera ma practice amene in the event kuti zimenezo zachitika? How safe kuti njiramo palibe chimene chingachitika ku mapepala amenewo? Funso lachiwiri ndapezerapo mwayi chifukwa choti General Phiri komanso Inspector General Yola mwalipo mpano. Pamamveka some pockets of misconduct ku Mangochi kuti IMDF anangwira wina amene anavala za MDF koma si wa MDF. Funso langa lakuti angatsimikizire chani General Phiri komanso Inspector General Yolam kuti tikhala bwinobwino mdziko muno mukalengeza masankho zotsatira, komanso akuchitanji kuonetsetsa kuti amphulupulu agwidwa mdziko muno? Mundikhululukira chifukwa ndikudziwa kuti General Phiri sali ku high table kundi Inspector Yolam, koma ndimaona ngati kuti this is an opportunity where we can also hear from them if it pleases you, Madam Chair. I thank you. Good evening. I'm Joseph Mali from Nation Publications Limited. My question is related to a case in Mzuzu, specifically Mzuzu City South West. 3 presiding officers from 3 polling stations went with duplicate 18B result forms to the constituency returning officer, and these duplicates could not be encoded. As I speak, there was a chance at some point to try resolve the issues through the Mzuzu CEO, but nothing happened. So there is still no progress to that. What we get is that they had made mistakes on the original form, and then they decided to get the duplicates. What is the way forward in such cases? Because we have this single constituency and these 3 cases. Thank you very much. Ziko mkwambiri, Madam Chair. Dzina langa ndine Catherine Wayo from Radio Tigawani. Funso langa lili moteri. Some candidates have declared themselves winners makamaka kuzera pa social media. For example, ku constituency ya Mlodza kulionge konkono kwapezoti kuyambika mpongwepongwe. Ndi mafuna kuti ndifunse kuti zimene zizipo zipanga hando bwanji. Ziko mkwambiri.
Zikomo Chair, ndine Wycliffe Njiragoma wa Nation Publications. Ngati ndakumva bwino mwanena kuti mwalandira you're calling them individual what results okwana 15,000 plus which represent 98.8% ya zonse zimene mukuyembekezera. Koma mwati kuti mugawire nyumbayi anthu ayambe kuziona ndi kumazigwiritsa ntchito imene angachitire unofficial tidikirabe mafomu amene achokere ku district tally centers. Si kungatheke kuti zomwezo za electronic izo anthu tiziziona and we stress kuti these are unofficial results. We are waiting for the whole process mene ikuyenera kuyendera kuti anthu adziwe. Koma for now enafunsa anenaso kale kuti mwina mitima ili mwamba anthu afuna atadziwa kuti what is happening. So mukwambiri. Thank you so much, Honorable Chairperson. That marks the end of the question session, and I will humbly request you attend to them. Thank you. Zikomo kwambiri Sangwani, ndithokozenso onse mafunso amene abwera. Ndiyankha mafunso amene abwera ku Malawi Electoral Commission, koma mafunso amene akhudza mbali ya chitetezo ndizapempha Commander General Valentino Piri komanso Inspector General Madam Yolam kuti mutiyankhirepo mafunso achitetezo ndikamaliza. Zikomo kwambiri. Kachere ku munthu nkhani za network, choyamba mwina ndibwerenze simunamvetsetse mmene ndimayankhula. Tinanena kuti tili ndi ma technicians amene tinapanga deploy titalandira ma report, ndipo anapita m'madera mmene mumu ndikukapanga resolve ma issues kumene tinachita discover choyamba kuti zina zimene zimakambidwa kuti ndi network, it was not network, it was technical issues that needed the technicians to assist our operators, ndipo atathandizira zimenezi zinakhala kuti zinthu zalongosoka. Nafotokoza kuti talandira electronic transmission pa nthawi imene as at 7 p.m. tinali pa 69.19% kusonyeza kuti zinthuzo zikubwera ndithu. Funso limene ndiye kuti ndikuphatikiza ndi limene nachoka ku miji komanso a John Paul Kayuni, zonse za network ndi zimenezo. John Paul ndikhangale ndikupita ku ndikubwerera ndifuna ndipange deal with all issues resting on one matter in one time. John Paul Kayuni, nthawi ya dry run there were issues of internet connectivity ndi ma center ena. Choyambirira ili silinganene kuti linali vuto chifukwa chokuti you remember the dry run inali kuti tionetse what would be the issues to anticipate kuti kodi kutsogoloko tingathe kukumana ndi zotani. And because of that we deployed or we put in place mechanisms. Choyamba monga ndafotokozerera kuti tili ndi ma technicians because tikuzindikiranso kuti pena pake timangoti ndi network koma pali ma issues ena, and that's why we have those technicians in place kuti akaone kuti ma issues ndotani. Tinafotokozanso mmawa kuti tili ndi anzathu a Airtel komanso a TNM, they are actually here at the National Tally Center. Tikugwirira ntchito limodzi to troubleshoot these areas kumalo kumene kukuoneka kuti we are having intermittent connectivity, ndiye kuti they are on site kuti atithandizire. Tili ndi anthu pano akuma service providers amenewa komanso ali ndi anthu awo in the field kuti atithandizire pa nkhani imeneyi. Munafunsanso Kachere kuti kodi sizingatheke kuti, allow me to paraphrase, munafunsa kuti sizingatheke kuti tingochita short circuit our processes
kuti kumene kukuvuta network ko zinthu zingofika kuno ayi sitingatero chifukwa chokuti tili ndi ndondomeko and processes in place zimene choyamba zinakhazikitsidwa ndi malamulo. So tikamanena kuti ma results achoka ku polling station apita ku constituency tally center apita ku district tally center ndikudzafika kuno sikuti tangofuna kutalikitsa ndondomeko ndi imene malamulo athu anakhazikitsidwira tikuyenekera kuti tidutsenso mosemo kuti tikwaniritse mmene malamulo anakhazikidwira. Koma in doing that tayikanso mechanisms in place to ensure kuti zonse ziyende bwino. Mwafunsa kuti kodi ngati pali madandaulo zimenezi tikwanitsa ma timelines amene anakhazikitsidwa ndi malamulo. Eya tikwanitsa chifukwa chokuti ma complaints amene tikulandira sikuti tikungodikirira kuti tifike mpaka tsiku number 8. The commission is sitting every day. Takupatsani report madzulo pompano madandaulo amene tinalandira ndipo amenewo we have already looked at them, we have resolved them and we have communicated kwa iwo amene adandaula. Chifukwa chimene tikumakumbutsira process yoperekera madandaulo ndiyo kuti madandaulo adzibwera, we should be dealing with them as we go along. Komanso ma records athu akafika kuchoka kuma polling station akaenda ntchito yonse ija. One of the documents that we have is a complaint logbook mmene muja mmakhalaso madandaulo amene aperekedwa. The commission is also going to go through that to scrutinize just to make sure kuti dandaulo lililonse lapangidwa handle at every stage. A presiding officer, constituency returning officer and a district returning officer mpaka kuzafika kuno. Ndingotsindikanso kuti nthawi imene inakhazikitsidwa ndi malamulo kuti ma results afotokozeredwe mu nthawi imeneyo ifeyo tikuyenekera kuti tikwaniritse. Pachifukwa cha chimenechi we have put in place mechanisms to ensure we handle everything in that time. Mundilole kuti ndiphatikize ndi funso limene linabwera kuchoka kwa Mr. Brian Banda kuti kodi commission ili ngalira motani. Ndifotokoze kuti pamene commission yakhala ikupanga determine the results sitimangofikira kuyang'ana kuti kodi wapambana ndi ndani. Tikuyenera kuti tiyang'ane the record of the entire processes kodi zinayenda motani in the form 17 imene ilipo, that is the record of polling processes zimene zimatithandizira kuti tiunikire kuti zinayenda bwanji. Komanso ndiye kuti we will have to consider the void votes funso linabwera mawalija pali ma complaints otani. Zonsezi ndizokuti zimamangirira kuti commission ikamafikapo nena kuti zotsatira zathu zili motere ndiye kuti tadutsa magawo mosemo. Pabwera mafunso angapo ochokera what are said to be events that occurred at Balaka komanso kumulodza. Ndifotokoze kuti as we are sitting now commission sinalandire ma report amenewa koma chifukwa chokuti mwazipanga flag ndiye kuti ifeyo mutilole kuti tikafufuze ndikuunikira. Koma ndipemphe kuti mukamapereka mafunso ena muzikhalako a little bit specific chifukwa ngati mwakamba za ku chifuniro constituency mukuti form 18 kunalibe. Form 18 ili mmagawo atatu. Tili ndi form 18A pa chisankho cha president, form 18B pa chisankho cha MP ndi form 18C pa chisankho cha kansala. Ndiye mukangonena kuti form 18 panalibe ndiye kuti pamenepo funso lanu is incomplete. Nonetheless poti mwatchula constituency yo ndiye kuti ifeyo tikafufuza. Koma mundilole kuti ndikuyankheni generally ndi nkhawa imene munali nayo. Tili ndi ma processes athu amene anakhazikitsidwa ngati munatenga nthawi to look at our polling manual which we invited the media to also familiarize yourselves with kuti muzitha kutsatira kuti zinthu zikuyenda bwanji. Tili ndi ndondomeko zimene choyamba tinaphunzitsa amene akugwira ntchito zachisankho komanso ifeyo ngati commission zimene tiyang'anirire kuti kodi ntchito yayenda bwanji.
John Paul Kayuni munafunsa kuti andiphatikize ndi funso limene nachoka ndi njira goma. Ndimafuna choyamba kuti ndipange a slight correction kuti timvetsetsane. Tinanena kuti tili pa 99.86% retrieval rate. Izi tinanena kuti ndi kunyamula katundu kuchoka pa polling station kupita ku constituency tally center. Ndimafuna kuti timvetsetsane pamenepo chifukwa chokuti if we misapprehend this information we can apply it wrongly and get to a narrative that is not going to be factual and contextual. Tikunena kuti katundu wathu pamene anamaliza kuwerengetsera mavoti pa polling station alongedza zonse ndipo zimenezi azinyamula kuyenda nazo kupita ku constituency tally center. Ndiye tikamanena kuti kuchikwawa amaliza tikutanthauza kuti anyamula katundu kuchoka pa polling station pamene anangopanga record ma results ndikupita nazo ku constituency tally center. Ku constituency tally center ndikumene a constituency returning officer akuonkhetsera zotsatira za mu constituency yonse. Ndiye mukafunsa kuti ku Balaka bwanji ife tikunena kuti tamaliza koma kunali mavoto awa, tiye timvetsetsane chifukwa zimene tafotokoza pano is not about kuchoka pa constituency tally center kupita ku district tally center. Zikomo kwambiri. Panaliso funso lochokera kwa Joseph Mwale Mzuzu City Southwest pamene panso sitina mvere report iliyonse koma poti mwachita flag tikafufuza and will come back in our next update. Madam Catherine Hwayo mwafunsa kuti alipo ena amene akufotokozerera kuti iwowo apambana kale. Ngati mwakhala mukutitsatira takhala tikunena kuti aliyense adikirire the official results from the Malawi Electoral Commission. As we speak now, the Commission has not declared any result kaya ndi chisankho cha president, cha phungu wa nyumba malamulo kapena cha kansala. Nde iwo amene akudzinenerera kuti apambana ndiye kuti sanamvetsetse langizo limene tinapereka. Tinanena kuti ma results onse amene ali m'manja mwanu mukhoza kumaona ndithu koma they are not official results. Chifukwa ifeyo tikalandira zonse timafunika tiziunikire bwinobwino tisanafike ponena kuti apambana ndi auje. Ndiye ndipeze mpata pamenepa m'malo mwa commission yonse ndikumbutsire onse amene munapikisana nawo pa chisankho chimenechi komanso zipani zimene zinakupangani sponsor komanso ma independent candidate. Official results will be declared by the Malawi Electoral Commission. Pamene tikuyembekezera izi result ina iliyonse ndi unofficial ndipo chonde tiyeni tisachite mkhalidwe umenewu chifukwa mwina pofuna kuoneka ngati tikusangalala tikhoza kupezeka kuti tabweretsa ziwawa ndi zinthu zina zotero zimene zisali zinthu zoyenerera. Ifeyo ngati bungwe la MEC tiyesetsa ndithu kuti ntchito itigwire mu nthawi yoyenerera komanso mwa ndondomeko kuti tikamabwera tikamanena kuti wapambana ndi uje tikhale kuti ntchito yonse itagwira movomerezeka ndi malamulo komanso mwa tsatane. Chonde tiye tidekhe, chonde tiye tisunge bata ndi mtendere pamene tikudikirira zotsatira zathu. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri, Madam Chair. Ndinene kuti nditenge ndondomeko kapena ndipezerepo mwayi kuti ndigwiritse ntchito ndondomeko zonse za maulemu amene aperekedwa. Funso limene lafunsidwa lokhudza anthu achitetezo kwambiri ndi limodzi.
likukhala ngati mbali ziwiri koma ndi limodzi. Poyamba kunatchulidwa kuti kwagwidwa munthu. Kugwidwa munthu ameneyi kukusonyeza kuti munthu uyu ndiye kuti panali zosokonekera. Kusokonekera kwake kukubwera bwanji? Choyambirira ndi munthu amene wavala zovala zofanana ndi uniform kapena ndinene kuti zovala za MDF. Ndinganene kuti uniform iyi ndi yakale imene munthu anavala. Mukaona yangayi ndi imene anavala munthu zikusiyana. Tinkagwiritsa ntchito ku MDF koma munthu anavala uniform imene. Ndiye ndipezepo somwayi kuti kodi tikamati chitetezo timatanthauza chani? Chitetezo kawiri timatanthauza kuti palibe china chilichonse chosokoneza. Ngati palibe chinthu chosokoneza ndiye kuti pamenepo pali chitetezo. Ndiye ndinokondwa kuti funso linayamba kuti mwagwira munthu. Ngati munthu wagwidwa amene anavala za MDF, anthuso nkuzindikira kuti munthu uyo sanayenera kuvala uniform ya MDF kapena kukhala ndi mavalidwe otero. Ndiye kuti tinene kuti MDF kapena anzathu aku polisi tikugwira ntchito bwino. Chifukwa funso munagwira munthu atavala za MDF. Agwira ndani? Aku MDF ndi aku polisi. Mutithokoze. Kachiwiri ndinene chonje. Kupitiriza kuti mutithokoze chifukwa ine ndanyadira. Mukanena kuti tamulephera munthuyo wapita kwina tikanadandaula. Kachiwiri mukunena kuti kodi tingakutsimikizireni bwanji kuti mudziko muno mukhala chitetezo. Ine ndikuona ngati ndayankhaso kale. Ngati takhoza kumugwira munthu amene tikukhulupirira kuti sanavale zovala zoyenera ndiponso pa nthawi yoyenera, ndiye kuti IMDF ndi aku polisi ali tcheru. Ndiye kuti kutsogoloku ngati zachitikapa, ndiye kuti kutsogolo kwina kulikonse kapena patsogolopa ife tipitiriza kugwira ntchito yathu choncho. Chimene ife tingapemphe kwa anthu onse kapena mtundu wa Malawi ndikuti mutikhulupirire komanso muzitithandiza. Pa ife tokha sitingathe kukwanitsa, koma tikupemphani ngati mukuona anthu akupanga zinthu zimene zikufanana ndi anthu a MDF koma inu mukudziwa kuti munthu yosagwira ntchito ku MDF kapena ku polisi, ndiye kuti munthu amene ngosokoneza. Koma ife pamodzi ndi a polisi pogwirana manja tipitirira okapena tipitiriza kuwapatsa Malawi chitetezo chofunikira kuti mtendere upitirire. Mtendere ndi chinthu chapatali kwambiri. Andi ndikukhulupirira kuti wina aliyense amene wabwera muno kukanakhala kuti kudziko kuno kulibe mtendere mwina sitikanatha kusonkhana chonje. Tsono tikufuna Malawi tizikhala mmene takhalira madzulo ano kutsogolo konse kumene tikupitako. Wina akatisokoneza ngati mmene anabwerera kulowa ife tagwira ndiye mundifunsa kapena akhoza kufunsa nkumati ndiye tikupanga chani. Ndondomeko ya munthu oti walakwira malamulo a dziko imampereka m'manja a polisi. Apolisi amagwira naye ntchito. Ngati iwo akuona kuti pali nkhani amamutengera ku khoti. Akhoti amakaweruza. Ine ndikukhulupirira kuti ndirekeze pamenepo andi ndimafuna kuti funsoli ndiyankhe bwinobwino mwandondomeko yabwino kuti chitsimikizo cha Malawi chikhale chokhutira kwa wina aliyense kuti tikamakhala ngati asilikali mdziko muno tikukutetezani pa nthawi ina iliyonse pamene inu mukudyerera ufulu wa dziko lino. Zikomo kwambiri. Thank you so much, General Dr. Paul Valentino Piri, Chief of the Defense Forces, Malawi Defense Force. Chair, you had already responded to the issues arising, so I'll request for your concluding remarks. Thank you. Zikomo kwambiri Sangwani. Choyamba mundilole m'malo mwa bungwe la meki
to express our gratitude to each one of you seated here at the National Tally Center, not just for your attendance, but I know a lot of you have been waiting for some time. Tikuyamikeni ndithu chifukwa cha chimenechi, komanso tithokoza Amalawi onse amene mukutitsatira kandi pakanema, pa wailesi komanso pa intaneti. Tipitirizenso kuthokoza Amalawi chifukwa chosunga bata ndi mtendere kuyambira nthawi ija ya kampeni komanso dzulo pamene timaponya voti yathu komanso kufika lero pamene tikuyembekezera zotsatira zathu. Tipitirize kupempha kuti tiyeni tonse tisunge bata ndi mtendere pamene tikuyembekezera zotsatira zathu. Tiyeni tichite motero modekha. Malawi ndi mmodzi, tiyeni tikhalenso mu umodzi. Ifeyo tipitirira kumadziwitsa mtundu wa Malawi kuti kodi tikuyenda bwanji ndipo tili pati. Komanso tipemphe ndi kukumbutsira amene munapikisana nawo, zipani, komanso kutsatirani mbuyo mwanu, komanso Amalawi tonse tiyeni aliyense ali ndi udindo komanso ali ndi gawo posunga bata ndi mtendere mu nyengo iyi. Tiyeni tisayankhulane mopasula, tisayankhulane monyoza, komanso tiyeni tiyembekezere zotsatira zovomerezeka kuchokera ku Malawi Electoral Commission tisanayambe kusangalala. Tiyeni tisamale malamulo chifukwa zikatere zitithandizira kusunga bata ndi mtendere. Ambuye akudalitseni nonse, mukhale ndi usiku wabwino. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.